welcome back to the channel. Thanks for continuing with me on this musical journey. Earlier we checked out part 1 of the gear introduction from Lovebites from the Daughters of the Dawn 2019 extra videos and stuff that they had. Today this time we're taking a look at part 2. The first one was Midori and Miyako, Eminem. This one, I'm assuming, is going to continue with Miho and Haruna, looking at their gear. Let's just jump right into it. Link to the whole video will be in the description below. Hope you guys enjoy. All right, let's get back. 続いてはベース美穂さんの機材紹介になります。Miho どうぞ。 next. こんにちは、みほです。こんにちは。じゃあ、まだの T シャツが、ね、今日はマノもこれはドイツで買ったファイナルバトルっていうツアーのさすがです。もう今日筋肉もりもり元気パワーで頑張りたいと思います。はい、ベースこっちがメイン。まあ、両方ともあれ、同じ ESP の Amaze ASM っていう、AS っていうシリーズの指板がメイプルで M ですね。でこっちがメインでこっちがサブになるんですけど、同じベースなんですけどこっちが初期型でこっちがちょっと後期型で、こっちもともと初期型って裏通しじゃなかったんですけど改造してもらって裏通しにしてます。でこっちはもともとでこの色の違いね、微妙に違うんだよね。こっちの方がちょっと淡いレトロの、もちろん、こっちの方がやっぱ色は長く使ってるんでちょっと焦ってる感じもすごい気に入ってます。いいと思う。もう全く同じなんですけどちょっと微妙に音も違ったり、やっぱ若い方がモダンになっちゃった感じがしたりしますっていうメインベースでした。はい、アンプこれ去年の11月のヨーロッパツアーから使ってるんですけど、ダークグラスっていうフィンランドのメーカーのマイクロチューブス900、こんなちっちゃいんですけど900ワット以上の超力で、あさみさんがこんなちっちゃい体で入ってるみたいな。じゃああさみさんですね。あさみさん本当は限定で黒のここに表面に絵が描いたやつとかもあったんですけど、シルバーが良くてこっちにしました。こっちキャビもダークグラスで2発と4発計6発積んでます。これもね可愛いね。すごいマーク可愛くて可愛いなと思ったんですけど、ハルピーが気づいたんだけどこれヘオン、あ、本当だ。わかんない、公式かわかんないけど知らなかった。今気づいた。すごい可愛いなと思って、見た目も華やかに似ております。 I don't really get that reference, but okay. 続いては美穂さん足元ですね。これ足元エフェクターボードです。全部アナログのエフェクターで、もう全然デジタルじゃないんですけど、アナログを1234567個あります。色が可愛いね。これもダークグラスのこれがプリアンプ。I love how in all the discussion of the technicalities of some of the equipment that Asami comes in with, I like the color. It's pretty. It just shows me their personality so much. Oh boy, this is gonna be fun. これも本当アンプと同じ回路が入ってて、マイクロチューブス B7K ウルトラっていうディストーションもこれでできます。青いんですがめっちゃ可愛いです。目立って、多分この中で一番古い機材がこの MXR の10バンド EQ で、結構10バンドもあってギタリストが結構使ってるやつなんですけど、広い音域をいじれます。これだけ 18V なのでちょっとパワーサプライも1個だけ18にできるような感じのやつになってます。ベーシストがよく使う定番のマルチコンプっていう音をこうなんていうんですか、締めるというか帯域をいい感じにしてくれます。でコーラスはね、あさみさんの例えばライジングとかね、ライジングのピアノセクション。I mean, this interests me like crazy because I would never think of this many pedals for a bass. やってます。素晴らしいみんな。であと珍しい機材が私のこのドロップっていう赤いやつ、これはチューニングが下げられます。これで下げてるんだね。ギター2人は結構ラブバイツのライブ中に持ち替えをしてるんですけど、私はこれを踏んでちゃちゃっとやっています。これがないともう生きていけないぐらい最近2台目も買いました。サブです。 So if I'm to understand that correctly, does that mean like we know when they come out and they switch their guitars around, it's usually because it either has a different sound or a different tuning, and they're
tuned for that song or whatever. You don't really ever see bassists do that very often. At least you don't see Miho doing that very often. Is that what she uses that for? So that when they bring out that different guitar, she can just hit that drop to the right tuning for her bass. If so, that is pretty damn cool. If not, then tell me how it actually works. 最後というかチューナーこれコルグのチューナーなんですけど、もともとはシルバーとかなんですけど限定カラーでグリーンを選びました。珍しいグリーン、ね、とカラフルにボードをしたいなと思って、昔はもうちょっとカラフルだったんですけど黄色があったりとか今この感じで落ち着いてます。あとは会場によって使うワイヤレス、LINE6 です。これも結構長く使ってますかな。このボードアナログがこんな数あって、結構しっかりしてるんで8キロあります。8キロあります。一回海外持ってったんですけど、もう重量オーバーの嵐であさみさんこれ持ってみたいな、いやもうそう私に全部そういうものは感じだったのでちょっと入れるっていうね。その後の海外ツアーは別のボードちょっと組んだりしてるんですけど、あと大事なケーブルは、EX プロさんの FL シリーズっていうケーブルとパッチケーブル、じゃあ全部ボードも、EX プロさんに組んでいただいてます、ですごいいい音が出てると思います。最後、皆さんピックですね。ピックです。で裏がロザーナミほど書いてあります。あ、本当だ。私指弾きのベーシストなのでピック使わないんですけど、ESP さんが最初ご好意で投げるように作ってくださったのがなんと今は商品化されておりまして、すごい使わないのに。じゃあ私も作ってもらおうかな。いいかも。最近はだからライブの最後だけかき鳴らして投げるようにしてます。ぜひゲットしてください。はい。じゃあ以上、美穂さん以上ですね。はい、美穂さんのありがとうございました。紹介でした。バイバイ。美穂さんでした。All right, so a couple interesting things there, especially at the very end. I believe she said that that entire board, or at least the equipment on it, weighed 8 kilograms, which I believe would be like almost 18 pounds, which I would have never thought would be that heavy when you think about it. But that is, I mean, it's not heavy, but it's heavier than I would imagine, like she was talking about. And then also the pick, because I knew you guys told me that she doesn't use a pick. And we know she doesn't use a pick because we've watched her for her entire discography not use a pick. But at like the end of some of the live shows and stuff that we've watched on stream, she's always throwing picks out, which you guys have made that comment that it's interesting that she does that because she doesn't use one. But I guess she uses one at the very end. And I think it's funny that they decided to make a pick for her for reasons unbeknownst to anyone. She probably requested it, but I mean that's just an interesting aspect of all of this. All right, I guess the last thing we have is Haruna. This is the one I'm looking the most forward to because I am a drummer, so this is what interests me the most, and I'm going to know the most about the equipment. All right, let's jump into this part. どうも。 There she is. こんばんは、ハルピー。こんばんは、ハルピー。続いてはハルピーのドラムの機材を紹介したいと思います。はい。はい。どうぞ。どうぞ。説明をしてください。そうですね。今回から、バスドラムが2つ、2バスになりました。私はセット自体全部パールのやつを使ってるんですけど、でこれはクリスタルビートっていう透明なドラムセットです。はい。で今回は22インチと20インチのちょっと大きさが違うんですけど、そのバスドラムを使ってます。はい。はい。ちょっと今ちょっと。All right. Since this is the stuff I know the most about, she's using Pearl drums. I believe that's a Pearl rack that she has as well. She has 2 bass drums on her drum set. I only use one at a time. I do have 2 drum sets, but I only use 1 bass drum set, mostly because I don't have the room in my place for 2. But I also, one of my bass drums is a 20 and one of them is a 22 like this. So that's cool. You definitely do get some interesting sounds and some interesting rebounds out of the difference. You can tell. All right, let's keep going. 白黒になっちゃってるんですけど、本番は黒に揃えます。はい。はい。ここですね。下の2バスです。はい。そして、Yeah, Pearl rack. 全部スタンド類がラックになってます。全部つながって。そうね、これね。
私はこれができたせいでハルピーに近寄れなくなっちゃったんですよ中に入ろうと思ったらダメと言われちゃった感じですこれがねつきましたね。あとはまあこのトレードマークの Star shaped symbol. Nice. くるくるSpin, spin. はい、最初からも初期からずっとそのお星様があります。シンバルがいっぱい私のセットはついてます。そうね、本当ね、いっぱいあるよね。そうでいろいろ今回からも新しい All right, let's take a look at this. Turn this off so I can read it. I'm just looking to see what kind she uses. We've got an evolution crash, an explosion crash, 18 and 16, 20-inch ride, 14-inch hats, a holy china, which we kind of knew that, mini Chinese 14, 10-inch splash and an ozone splash, 10-inch and an 8-inch splash. I'm guessing one of those two is, it looks like she has a stack somewhere, so I'm guessing one of those two is the stack. And then the bell, which I've talked about a million times because she uses that bell so effectively. Yeah, I have a lot of the same size symbols, different. I mean, all my symbols are also Sabian, except for I have one Wuhan, or there's two Wuhan symbols that I created a stack out of because it was cheap. And but everything else is very similar in sizes. I use a 22-inch ride, so I have a darker sound. It's the same exact ride that Mike Portnoy from Dream Theater used. And yeah, man, I like it. I like seeing exactly what she's using. All right, let's get back to it. Let's turn these back on first. シンバルがいくつか増えてます。これとかこれとか。やっぱり曲によってこういろいろどれを使うかとか、ね、考えてるんだよね。考えて、ね、そうなんか本当はこれとこれ逆だったんだけど、なんかねこっちの方が歪んでるから逆にそれがいいアクセントになって。ああ、そうなんだ。で今までのやつはこっちにして、こっちと逆にしてしてたりとかいろいろまた変化してます。なんか、あれですか、スティックのこだわりとかはあるんですか？スティックずっとビッグファースというメーカーのやつを使ってます。なんか先がナイロンチップになっているので、私は割とこれが結構シンバルが細かいYep, nylon tip definitely has a different sound. あ、そうなんだ。そうこの木じゃない方がなので。The nylon tip on the stick definitely gives you that brighter sound, that more brassy, more distinct sound that she definitely gets on her cymbals. I usually use ProMark 420s, which is again a Mike Portnoy signature stick. I've also used any of the 5As, 5Bs. Usually I like 5As better. But I use those a lot when I'm just fooling around because I can buy a whole bunch of them cheap. But yeah, similar sticks. She uses, look at 5AN. Nice. Nylon tip, very cool for that sound. Wood the wood tip has its place too. I do find a lot more that when I have used the wooden sticks, especially since I break sticks all the time, the wooden tips tend to splinter more and then you lose any sound from there. Finish this out. ここがこだわりですかね。はい。一応なんか、筋トレとかはしたりとかしてるんですけど、でも逆にこう力が入りすぎちゃうと、Can relate. すぐ疲れちゃったりとかしちゃうので、結構無心になることが大事で、だから私なんか割と歌ってやってるのは割となんていうですかね、気を紛らわせるじゃないけど、そういう感じなの。リラックスして叩くように、なんかもう楽しんで歌いながら叩いてるっていう感じなんで、ね。She definitely enjoys herself. It's fun to watch her play. 本当にハルピーが一番すぐ歌詞を覚えてくれてるんじゃないかっていうぐらい振り向くといつも歌ってくれてるから、私はすごく嬉しいんですけど。実はそんな理由で、ね、そういう自分のコントロールがあるんだね。なるほど。じゃあ以上ハルピーでした。ありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。はい、以上みんなの機材紹介でした。ライブ映像にもたくさんそういうのがきっとポイントとして見れるところがたくさんあると思いますので、ぜひチェックしながら楽しんでください。またね。あさみでした。All right, so much fun. It's always a blast watching them in this element.
being themselves and talking. Let's talk. All right, we have this was a fun one, a two-parter. Don't forget, if you missed the first one, go back and watch it if you're interested in Midori and Miyako. They are on part 1, but this was a lot of fun. It's great to see them, like I said, in this element where they get to talk and we get to see some of the behind the scenes and really learn what they're using. Some of the stuff, like most of the guitars and bass stuff, I have no idea how it actually works, and it's all mystery to me. But the drum part with Haruna there, I absolutely love because I could geek out on that all day. Maybe one of these days I'll give you guys a tour of my drum set, similar to what they just did, if that's something you guys are interested in. But yeah, this was a fun little series to do. I'm glad it was recommended to me over on Discord. All right, if you guys are looking to really help the channel out, easiest way to do it, just hit that like button and then share it with your friends. If you want to subscribe, go ahead, but by all means only do that if I've really earned your subscription. If you have any suggestions for future reactions, let me know in the comments below. I do read every comment that comes in, so yours will be seen. Don't forget that I also stream on Twitch. We do live concert streams and gaming over there, so if those are things that you enjoy, then by all means, please come over to Twitch, drop me a follow, and come hang out with me when we go live. You will definitely enjoy it. Discord, your one-stop shop for all the information about the channel, past, present, and future. Come hang out with a great community and just participate. It's a fun time. We know how Discord works, so come join. You can unlock the full potential of your support for the channel with our Buy Me a Coffee page. Now, this is where you're going to find the ultimate channel experience, whether it's any of those unedited, unrestricted videos that YouTube blocked or just flat out removed, or any of the live concert streams that you may have missed when I did them on Twitch. They're all over there and they're waiting for you. All you have to do is hop over there. You can make your requests over there as well, but it's fun time, so come help me continue this extraordinary journey and support the channel. Links to all my social media down in the description below. Pick the one or the ones that you enjoy, and you'll be sure to see me on them. All right, with that, I hope everyone has a great day, and I'll catch you all next time.